Karbi Youth Festival aphan kachesik. Maiphasi ningkan kangthim asai amo kedengji aphan chingvai chingsai pate. Karbi Aron Barim Karkli Amei pen ningkan esek amei pikibiji adim Borjan Pathu Aklam along kepathe. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Dongkamukam Hell Angel pen ningkan kimi abongja apharman Arkoi 20 arni mei padosi Dongkamukam Hell Angel pen ningkan kimi abongja asai keklemji aputhak kachingvai. West Karbi Anglong Dongkamukam along kedo Hell Angel pen Arkoi 20 arni 2019 aningkan kopipi asai amosi dengji dengde laso aputhak kachingvai aklong paledam. Mei along ningkan 2019 aningkan kelun kekan aning kehang, arjan kehi mate pentin haihui aning kehang abangphu bangphi atum aphan varsai piji pusi Hell Angel kachari atum ningje. 2000 aningkan Vosik 23 arni Hell Angel sengdet aphi Dongkamukam along kasalok asai Thong Nokbe akumli kepangthir. Asai pen chenglok ove kimi aphan aning kerung asai klembomlo puta Hell Angel keja atum ningje. Hell Angel ameiphu Gautam Singnar chepahemphu pen kepado amei along ARO Sarbong Ronghang, Dongkamukam Town Committee a Commissioner Sarlongki Bey, Forest Beat asaiphu Bidutpol Ronghang, Diliram Terang, Longkiri Kathar, Manson Kro lapen penang an abangphu atum chetongdun. Present ke lailo, President ke neli methang lo Gautam Singnar, VP ke Diliram Terang alangli lo, General Secretary Sarlong non alangli abang avela, AGS ke Longkiri Kathar, Organizing Secretary labang ke Pumen. Tadi nangtum labangso non ningkan 2019 aningkan nangkele abang pining ningkan abongja pen nangtum Hell Angel Dongkamukam asong nangtum kopi akimi asai si tengmanpo? Pining kamatha do nelitum. Chuning abang ke STC 1 klemlo, amatsi asapso problem lo chenlo. Si pining abang ke lason helo nelitum klem matha abang ke non February achiklo. Abang itum Children Festival doji. Kangcholim Karbi Jutang, Lun Tomo, Lamjir Hirjir lapen pindeng sumpot haihui kabirti, Karaikom lapen Sumindar adang kapachethangji aphan puthot Karbi Jutang Jubat Amei mate Karbi Cultural Society pen ason ason asai dengbom pusi KAT News along birta nangpale. 45 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje mate Karbi Youth Festival pining prekjeng ason amumang kepaklangji aphan Taralangso Jutang Aklam along kekim kerang akam klembom asonsi theklong. Nothengpi ahem chuning penta pining phan pho phan throk kekim kepalang meji aphan non malom sai klembomlo. Bangphu bangphi mate artist atum kedoji ahamren pen chenglok Taralangso Thebi Ajutang Aklam along hithi kulat adim, kelan adim, chojor cholon adim rampansi pangthaibomlo. Thangthang 15, 16, 17, 18 lapen 19 arni pani phli katalonji Karbi Riso Nimso Arong Aje kepachunji aphan non hetjong ingtang kring pen tirikam amei ta seng-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu rongsopi abolon kepiji aphan Diphu ahithi angbong krongthom kachetok atovar along Jambili Athon ajo anerlo selambom asonsi theklong. Jambili Athon Sumindar along Karbi Sankur pho isi kachepajini asimbon mate angthek Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu rongsopi abolon kepiji aphan mangdamsi Diphu ahithi along Jambili Athon selambomlo. Ingrup 30 sose kangtui Jambili Athon kaselam arpu ove kimi hehemai Jakis Teron lapen Arya Sangho atum aphansi Council pen arpu pekponlo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang kemang ateng Diphu rongsopi along Jambili Athon kaselam long mate ke-e long ke isi phurkimo pusi Jambili Athon kesoi mate kaselam ahemai Teron Asangho pen ningje. Lake non helang. Non helang. December chiklo pen. Non tang dokdok lo ma? Tang ke, tang nangpo. Non ni thom ni phli pen de. La Karbi do-an aphan te, atok ati do-an a-Karbi atum aphan te, lahai akam ta pathekponlo. Alangli Jambili Athon kaselam along bang 50 sose ariso sai along kacherap kedo alam ta ningje. Jambili Athon kaselam pen anparta Diphu rongsopi adolong tovar haihui bithe rong kevit pen alir alon kipi asai ta alanglitumsi keklem puta Teron Asangho pen pachinithu. Non malomso apor han birta mo tonpon-ik sinang. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dehinamupi puthot birta along vangthulo. KAKA mate Karbi Aron Barim Karkli Amei pen ningkan isek ameipi Borjan Pathu Aklam alongsi doji pusi non hejong bangphu amei along cheparai. KAKA mate Karbi Aron Barim Karkli Amei pen Borjan Pathu Aklam along ningkan isek ameipi kepadoji aphan non hejong Manja Chingri Club asai hem along lamthe cheparai. Ningkan isek ameipi along longri athan, rong athan, a committee do-an ta chetong-et nangji puta KAKA pen choningri. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang Arkoi ingkoi arni Guwahati along kepado Group of Minister amei along chetongdun pusi birta longdun. Group of Ministers amei along CEM Tuliram Ronghang kachingvai amo endunsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kedo a-Boro aphan ST Hills kepiji along chetongdunde pusi alangli ningje. Alangli minister atum angno ningje thulo. Boro ke kachingthurtang akhei. Karbi lapen Dimasa akhei ke Boro akhei along chingbardun un-e. Amei along Minister Tapan Gogoi, Pallab Lochan Das, Naba Doley, Chandan Brahma lapen MAC Ramsing Timung ta chetongdun. Adap birta abang lapusi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.